Wel, fel mae'n digwydd, cwestiwn sydd gyda ni heno hefyd, i ni'n mynd i edrych arno. Cyd-ddigwyddiad yw'r ffyrdd fel mae'n digwydd. Y cwestiwn sy'n ar ddechrau y 15fed Salm. Arglwydd, pwy a gaiff aros yn dy babell? Pwy a gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd? Nawr, pan o'n i'n yr ysgol, a falle, dwi'n meddwl Gwen, Mari, Griffith, falle bod chi'n gallu uniaethu gyda hyn, bod athrawon yn eich paratoi chi ar gyfer arholiadau. A bod nhw'n dweud wrthoch chi, darllenwch y cwestiwn yn ofalus. Newch yn siŵr bod chi'n deall beth mae'r cwestiwn yn ei ofyn i chi. Peidiwch jyst gweld un gair, neidio o'r dudalen y petai, a mynd ati i ateb a darganfod ar fynd i diwedd. Wel, nid dyna'n cweit beth oedd y cwestiwn yn gofyn. Mae'n bwysig deall y cwestiwn. A mae'n bwysig i ni ddeall y cwestiwn sy'n cael ei ofyn fan hyn. A mae'n bwysig i ni, oherwydd i ni'n darllen y geiriau yma nawr, filoedd flynyddoedd ar ôl y cwestiwn cael ei ofyn yn y lle cyntaf. Mae'r Salmydd yn gofyn, pwy a gaiff aros yn dy babell? Wel, pa babell? Beth yw'r babell yma? Pwy a gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd? Wel, pa fynydd sanctaidd? I ni'n dod ar draws cwestiwn sydd ddim mewn ffordd yn cysylltu gyda ni i ryw raddau yn ein dyddiau ni. Beth oedd y babell? Wel, sôn mae'r babell am y tabernacl fel oedd e'n cael ei alw, y babell symudol yma, lle oedd y bobl yn dod at ei gilydd i addoli Duw, ac oedd y babell yma'n mynd gyda nhw ar eu teithiau trwy'r diffeithwch, nes bod nhw'n cyrraedd wlad yr addewid, ac wedyn ni fe osodwyd y babell mewn un man yn Jerusalem ei hunan. Ac wedyn ni, yn lle'r babell, fe godwyd y teml, rhyw fersiwn parhaol mewn gwirionedd o'r babell. Ac wedyn ni, y mynydd sanctaidd, wrth gwrs, oedd mynydd Sion, lle roedd y deml i bob pwrpas. Dyna'r babell, dyna'r mynydd. Ond beth yw hynny i ni heddi? Oherwydd, ond oedd Iesu Grist wedi dweud wrth y wraig yn Samaria, mae amser yn dod, pan na fyddwch yn addoli'r tad ar y mynydd hwn, nid mynydd Sion oedd yn cyfeirio ato, ond mynydd Cerisim, nac yn Jerusalem. Oedd Iesu Grist yn dweud, mae'r amser lle i ni'n lle mae Duw ond yn cael ei addoli mewn un man penodol, un man sanctaidd o petai, wedi dod i ben. Nawr fy mod i wedi dod. Felly, beth yw ystyr y geiriau hyn i ni heddi? A hyd yn oed yn nyddiau y Salmydd, doedd neb yn byw yn barhaol yn y tabernacl. Roedd y Lefiaid yn mynd i mewn, roedd yr offeiriaid yn mynd i mewn, ond oedd yr offeiriaid ac oedd y Lefiaid yn gwersylla o gwmpas y tabernacl ei hunan. A hyd yn oed yn y deml, fel arfer, doedd neb yn byw yn barhaol yn y deml. Ond dyma'r cwestiwn yma, pwy a gaiff aros yn dy babell? Pwy a gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd? Felly beth sydd tu ôl y cwestiwn weithiau, mae'n rhaid i chi fynd tu ôl y cwestiwn weithiau. Palu dan y wyneb y petai. Beth sy'n mynd ymlaen? Wel, roedd y babell yn fan cyfarfod â Duw. Oedd e'n fan lle oedd Duw yn preswylio. A'r mynydd sanctaidd hefyd ar y pryd hwnnw, wrth gwrs. Mewn ffordd, roedden nhw yn symbol o bresenoldeb Duw. Symbol o bresenoldeb Duw. A mewn gwirionedd, beth mae'r Salmydd yn gofyn fan hyn yw, beth mae'n olygu i fyw ym mhresenoldeb Duw? Sut mae byw yn ei gwmni fe? Pa fath bobl sydd yn byw ym mhresenoldeb Duw? Beth yw nodweddion y rheini
sydd yn ei bresenoldeb e. Nid mewn rhyw adeilad penodol, rhyw babell, rhyw fynydd, neu mewn rhyw di cwrdd, ond pa fath o bobl sydd yn byw yn ei bresenoldeb ef o ddydd i ddydd. Dyna beth mae'r salmydd yn mynd ato mewn gwirionedd gyda'r cwestiwn yma. Ac mae dyn sy'n gofyn y cwestiwn, mae'r pennawd fan hyn yn gweud Salm i Ddafydd, mae'n amlwg yn gofyn y cwestiwn achos dyw ddim am gymryd yn ganiatawol i berthnasau gyda Duw. Pwy gaiff aros yn dy babell? Pwy gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd? Ac mae'n gofyn mwyn pawb sy'n darllen y geiriau yma. Ni sydd yn darllen heno. Ni sydd yn clywed y geiriau yma. A mae'n un beth bwysig, mae'n rwydd iawn cymryd pethau'n ganiatawol. Mae yna bobl sy'n cymryd yn ganiatawol i bod nhw'n gwybod beth yw hi i fyw wrth fodd calon Duw. I bod nhw yn ei bresenoldeb e. A falle bod bob math o resymau gyda nhw dros feddwl hynny. Falle bod nhw'n meddwl am eu bedydd nhw, neu cael ei derbyn yn aelodau. Ac yn meddwl, wel, dyna'r ateb. Ond pan ewch chi trwy'r Salm yma, fel newn ni nawr, i ni'n gweld bod yr ateb yn wahanol iawn i bwyso ar ryw ddefod neu ar ryw seremoni. Mae'r salmydd yn gweld ein bywyd cyflawn ni yn nodi p'na ydyn ni'n rai sydd yn byw yn ei bresenoldeb ef neu beidio. Mae'n beth peryglus iawn cymryd bethau'n ganiatawol. Meddyliwch am rywun sydd yn teimlo'n anhwylus. Falle bod y ryw ben tost arnyn nhw. Ac yn ei glywed achos bydd hyn yn ddiweddar. Y person ma'n meddwl o pen tost yw e, dyna gyd. A falle'n meddwl o fyddai drin e jyst wrth gymryd rhyw aspirin neu rhywbeth felly. Cymryd y peth yn ganiatawol. Ond yn darganfod nes ymlaen bod rhywbeth mawr o'i le mewn gwirionedd ar ei ymenydd. Bod yna rhyw dyfiant yno. Peth peryglus oedd cymryd pethau yn ganiatawol. A dyma'r salmydd arglwydd, pwy a gaiff aros yn dy babell? Pa fath o bobl sydd wrth fod y galon? Pa fath o bobl ydyn ni os ydyn ni'n byw yn dy gwmni di? Dyna beth mae'n cwestiwn yn gofyn i ni heno. Ac, wel, beth yw'r ateb? Wel, fe allan ni grynhoi'r ateb mewn ymadrodd bach a dweud bod yn ffyddlon neu dilyn ffyrdd Duw. Dyna beth sydd gyda ni yn y Salm mewn gwirionedd. Dilyn ffyrdd Duw, bod yn ffyddlon iddo fe. Ac os oes un gair yn crynhoi y cwbl, gallwn ni ddweud y gair cywir yw e, neu falle y gair cyson. Felly, mae'r salm yma am ein dysgu ni. Mae am ein hyfforddi ni. Mae am ein hannog ni. Mae'n yn atgoffa ni y math bobl ydy'r rhai sydd yn byw ym mhresenoldeb yr arglwydd fod. Dyw ddim yn salm sydd eisiau rhoi stŵr i ni, ond mae'n salm sydd eisiau ein hyfforddi ni. A'r gair allweddol yw'r gair cywir, neu'r gair cyson. Fe welwch chi fyna yn adnod 2. Pwy a gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd? Pwy a gaiff aros yn y babell? Yr un sy'n byw yn gywir yn gwneud cafiawnder. Ac yn hyn o beth, mae'r Beibl yma yn cedi'n well na Beibl William Morgan yn y pwynt yma. Oherwydd os edrychwch chi ar William Morgan, mae'n dweud, yr hwn a rodian berffaith. Wel, pan welwch chi'r gair perffaith, pwy sy'n gallu dweud i fod yn rodio yn berffaith? Does na neb yn gallu dweud. Dim ond un oedd wedi rhodio
yn berffaith. Ond mae'r salmydd yma eisiau siarad gyda phobl fel chi a fi. Pobl fel fe sydd yn adnabod yr arglwydd, sydd yn ei geisio ei wasanaethu fe, byw iddo fe. Ac felly, mae e'n dweud wrthon ni, yr hyn mae Duw yn edrych amdano yw cysondeb, cywirdeb. Dyna'r gair, dyna ystyr y gair yn y bôn mewn gwirionedd. Y gair yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio yr ebyrth oedd yn cael ei cyflwyno i Dduw. Ac oedd rhaid iddyn nhw fod yn gyflawn, heb bod na nam ar nhw. Ac oedd Job yn cael ei ddisgrifio yn y termau hyn. Ac oedd Job yn ei eiriau, ambell fan yn y llyfr, yn cydnabod nad oedd e'n ddibechod, ond oedd e wedi drysu am ei fod yn byw yn ddyn cywir a chyson. Felly, rhag bod ni'n meddwl heno, wel, does dim gobeith gyda fi, dydw i ddim yn gallu byw yn berffaith, wel, yr ateb yw na. Na, fe ni gyd yn bechaduriaid. Ond trwy'r ras Duw, trwy ymyrraeth ef yn ein calonau, mae ef yn rhoi i ni y modd i fyw yn ei lwybrau fe. Fel yr oedd y salm gyntaf yn dweud, y dyn yma sydd yn rhodio yn llwybrau yr arglwydd. Felly, byw yn gywir, byw yn gyson. Wel nawr, 4 darlun i ni. 4 darlun i ni yn y salm. Mae mwy na hynny o'r nodau, ond 4 darlun o fel mae'r cywirdeb neu'r cysondeb yma i weld y mywyd y rhai sydd yn byw, yn rhodio, yn gwasanaethu, yn addoli ym mhresenoldeb yr arglwydd. Yn gyntaf, cywirdeb yn y golwg a'r galon. Cywirdeb yn y golwg a'r galon. Adnod 2. Yr un sy'n byw yn gywir, yn gwneud cyfiawnder ac yn dweud gwir yn ei galon. A dyna chi y mewnol a'r allanol yn cydblethu a'i gilydd. Felly, dyw'r person yma ddim yn rhagrithiwr. Mae yna rhywbeth cyson, allanol a mewnol. Yn gyhoeddus, yn breifat, yn y golwg, yn y dirgel. Ac oherwydd bod y gwir yn y galon, tu fewn iddo fe, mae e yn byw yn allanol ac yn gwneud cyfiawnder. Goned yw hyn yn adlewyrchu geiriau ar arglwydd Iesu Grist, lle oedd e'n sôn am y pren da a'r pren drwg, ac yn rhoi i ni y darlun o fel y mae'r pren da yn dwy'n ffrwyth da, medde fe. Rydych chi'n adnabod y pren yn ôl i ffrwythau. Mae'r ffynnon yn gorfod bod yn lan, mwyn i'r bywyd felly i fod yn lan. Wel, wrth gwrs, mae hynny'n golygu bod gofyn i ni gael ein glanhau. Yn y lle cyntaf, mae rhaid i'r galon i fod yn lan. Ac oedd y salmydd mewn man arall yn gwybod am hynny, wele rwyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn. Rwyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn. Ac wedyn ni'n gweddio yn briodol pura fi ag isop, fel y byddaf lan, golch fi a byddaf wynach nag eira, medde fe. Y gyfrinach fan hyn felly yw bod ni wedi bod yn gyntaf at y ffynnon. Bod ni wedi bod at yr Iesu sydd yn glanhau. Dyna pam ni'n canu'r emyna am y llais sydd yn galw i ddod a golchi'n beiau gyd yn afon Calvary. A'r Iesu sy'n gallu nerthu oddi mewn i waith drwy ras. Mae'r arglwydd Iesu wedi pwysleisio bod gweithredoedd yn adlewyrchu yr hyn sydd
yn y galon. Felly cywirdeb yn y golwg ac yn y galon. A'r cysur i ni yw bod wedi rhoi i ni fodd i ni gael ein glanhau. Fel ein bod ni yn gallu bod â chalon gywir i fyw yn gywir iddo fe. Yr ail ddarlun yma yw cywirdeb o ran geiriau. Cywirdeb o ran geiriau. Ac mae geiriau'n cael dipyn o sylw yn y salm yma. O'r pethau sydd yn boddhau Duw, y pethau sydd yn adlewyrchu y rhai sydd yn rhodio ac yn byw yn ei bresenoldeb o ddydd i ddydd. Rwy'n ni edrych ar ambell enghraifft. Adnod 3 yr enghraifft fan hyn. Nid oes malais ar ei dafod. Nid oes malais ar ei dafod. Mae'n geiriau ni yn cyfri yng ngolwg Duw. Ac unwaith eto, o droed y Testament Newydd, ni'n gweld Salm lle mae geiriau pobl yn cyfri. Yr apostol Iago yn dweud yn un o'r lythyrau ac yn condemnio'r bobl i bod nhw'r naill llaw yn defnyddio'u gwefusau, yn defnyddio'u cegau i fendithio Duw, ac ar y llaw arall i felltithio pobl eraill. Ac yn dweud, ni ddylai hyn fod felly. Ac yn dweud wrthyn nhw, mae angen cysondeb yn eich geiriau, yn eich tafodau, yn eich geiriau chi'n meddwl fe. Ac wedyn, o ran ei geiriau, mae yna rhywbeth mawr fan hyn hefyd. Mae'n dweud, un sy'n tyngu i'w niwed ei hun a heb dynnu yn ôl. Mae'r person yma'n cadw ei air. Ac mae'n cadw ei air costiad a gostio. Dyw e ddim yn mynd yn ôl ar ei air. I ni gyd yn gwybod yn siŵr am bobl yn torri i haddewid, yn torri i gair. Cwmnïau falle yn torri i haddewid i wneud rhywbeth. Gweithwyr ddim yn cadw i gair. Rhywun falle'n disgwyl rhywbeth yn cael ei wneud yn ei tŷ nhw, ond pobl ddim yn dod. Ond mae'r sawl sy'n rhodio gyda'r arglwydd yn tyngu i'w niwed ei hun. Dyw e ddim yn tynnu nôl o gwbl. Mae yna gysondeb neu cywirdeb o ran geiriau. A trydydd darlun fan hyn yw cywirdeb o ran agwedd. Cywirdeb o ran agwedd. Adnod 4 sy'n dweud, un sy'n edrych yn ddirmygus ar yr ysgymyn, ond yn parchu rhai sy'n ofni'r arglwydd. Beth sy'n mewn golwg fan hyn? Wel, meddyliwch nôl at y salm gyntaf. Ac yn y salm gyntaf mae gyda chi ddau fath o berson. Un math o berson yn cael ei ddisgrifio mewn sawl ffordd. Y drygionus, pechaduriaid, gwatwarwyr. Ac mae'r person yma sydd yn edrych ar rhain yn cael ei gymeradwyo am ei fod yn gwrthod cyngor y drygionus. Dyw e ddim yn mynd ar hyd ffordd y pechaduriaid. Dyw e ddim yn fodlon eistedd a gwrando cyngor syniadau y gwatwarwyr. Felly mae yna ddau fath o berson yma. Rheini ar sawl wedyn ni sydd yn myfyrio yn ei gyfraith yn hymyfrydu yng nghyfraith yr arglwydd, yr un sydd yn dilyn ac yn rhodio y llwybrau hynny. Ac mae'r salm ni heno 15 yn dweud, mae'r person sydd wrth fodd calon Duw yn gwybod y gwahaniaeth. Yn gwybod y gwahaniaeth, ac dyw e ddim yn cael ei dwyllo gan y rhai sydd
yn ymddangos efallai yn gymeradwy. Ac yn ni'n gwybod am hynny yn dyddiau ni. Pobl sy'n gallu yn ymddangos, yn swnio, yn gwahanol ffyrdd yn gymeradwy. A defnyddio gair y gogledd yn edrych yn glen, ond dyn nhw ddim mewn gwirionedd. Pobl falle sydd yn ceisio agosau at bobl mwyn ennill i ymddiriediaeth, ond mwyn gwneud drwg iddyn nhw yn y pen draw. Mewn gwahanol ffyrdd mae'n gallu digwydd yn ein dyddiau ni. Ac mae'r dyn yma felly yn edrych, dyma ystyr y beth felly, yn edrych yn ddirlygus ar ysgymyn. Hynny yw, mae'n gweld pobl fel y gymaen nhw. Mae'n gweld nhw fel mae Duw yn ei gweld nhw. Ac mae'n trysio pobl fel mae Duw yn ei gweld nhw. Ac ar y llaw arall, mae fel mae'n dweud, yn parchu rhai sydd yn ofni ar y glwydd. Felly, dyw e ddim yn berson Phariseaidd, hunan-gyfiawn fel hyn, ond mae'n ymwrthod ac un math o bobl, ac mae'n closio at math arall o bobl. Mae'n closio at y rhai sy'n anrhydeddu yr arglwydd, ac sydd yn ei barchu fe, ac yn dilyn lwybrau fe. Dyw e ddim yn cael ei dwyllo gan statws bobl, dyw e ddim yn cael ei dwyllo gan arian bobl, dyw e ddim yn cael ei dwyllo gan y ffordd maen nhw'n edrych, pa maen nhw'n lygus, beth bynnag, neu hardd maen nhw'n edrych. Mae ein dirnad ac yn ymateb yn briodol. Ac mae yna her yna i bawb sydd yn arddel yr arglwydd Iesu Grist ac i Gristnogion. Fel oedd Iago eto yn lythyr yn gweud. Mae sôn yn diwedd un man yn ei lythyr am rywrau'n dod mewn i'r cwrdd. A rhai yn gwisgo'n grand iawn, modrwyau, drud, ac yn y blaen. A rhywun arall yn ddistynol, yn ddinod. Ac mae'n condemnio wedyn i'r ffaith bod y bobl yn rhoi'r parch a'r anrhydedd i bobl yn ôl y golwg allanol, yn ôl y pethau oedd ddim yn cyfri mewn gwirionedd. Doedden nhw ddim yn arddangos nodweddion y rhai mae'r Salm yma'n dweud sydd yn rhodio yn llwybrau yr arglwydd ac yn ei bresenoldeb e. Felly, mae'r rhai hefyd yn gywir o ran ei hagwedd. Pedwerydd darlun, cywir tuag at ein cymydog. Cywir tuag at ein cymydog. Mae'n dweud fel hyn, un nad yw'n gwneud niwed i'w gyfaill, nag yn goddedd enllib am ei cymydog. Pwy bynnag yw'r cymydog hwnnw? Pined yn rhywun drws nesaf, rhywun yn y gwaith, pwy bynnag yw'r person hwnnw? Na, dyw e ddim yn gwneud drwg i'r cymydog hwnnw. Dyw e ddim yn goddef unrhyw niwed i'r byd. Mae'n trin pobl yn deg. Ac oedd hyn yn golygu rhywbeth ymarferol iawn yn y dyddiau hynny. Dyw e ddim yn rhoi arian am log. Beth oedd hynny? Mae'n cyfeirio roedd at y ffaith bod Duw wedi dweud, di chi ddim i godi llog ar y tlawd o fewn eich cymuned. Nac yn derbyn cildwr yn erbyn y diniwed. Meddwl mai am bobl sydd yn mynd i'r llys, a posibilrwydd falle bod rhyw ddylanwad gan rhywun. Wel, mae person sydd yn rhodio gyda'r arglwydd. Mae e'n gywir tuag at ei gymydog. Ac dyw e ddim yn rhoi arian ar log. Dyw e ddim yn cymryd rhyw gildwr yn ei erbyn. Ond os rhywbeth, mae e'n hael
tuag ato fe, ac yn ei gynorthwyo fe, cywir tuag at i gymandog. 4 darlun i ni. 4 darlun fel rhywun wedi'n dysgu, un hanol ni, ac un herio ni. Cwestiwn: pwy a gaiff aros yn dy famell? Pwy a gaiff fyw yn dy fynydd sanctaidd? Ac ateb mewn 4 ffordd, neu ymateb mewn gwirionedd. Ond naeth ddim un ohono ni gyflawni'r pethau hyn heb gymorth Duw. Naeth ddim un ohono ni gyflawni'r pethau yma, ond i bai fod wedi ein gwneud ni yn bobl ar ei lun ac ar ei ddenw fe yn yr arglwydd Iesu. Fel oedd y Salmydd yn gofyn, wedi dy bechu ac wedi dy fe methu, crea galon lan yno o Dduw. Rho ysbryd newydd cadarn yno mi. Dyna'r gyfrinach tu ôl i'r pethau yma, bod gyda ni galon newydd, bod gyda ni ysbryd newydd cadarn, bod ni wedi profi i rasau ar ein cyfer ni. Dyw'r pethau yma, i ni wedi gweld y 4 darlun yma, ddim yn ffordd mewn at y gras hwnnw, ond mae'r 4 peth yma yn dangos bod y gras yna wedi dod i ni, a'n bod ni yn perthyn iddo fe. Pwy bynnag a wna hyn, medd y Salmydd, nis symudir byth. Mae'r rhai sydd fel hyn, maen nhw yn aros yng nghwmni Duw. Maen nhw yn profi i ofal ef. Fel mae'r Salm gyntaf yn dweud, mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn. Mae'n adnabod i ffordd, mae yn ei gweld nhw. Dyma'r rhai sydd wrth fodd calon Duw. Gwnewch i ni weddio. Ein Tad, feddwl ni ata ti a cydnabod bod pob un ohono ni wedi dyfethu di mewn cymaint o ffyrdd. Ond diolchwn i ti am y galon newydd. Diolchwn i ti am ysbryd glân. Diolchwn i ti am yr Iesu sydd wedi talu'r pris drosto ni. Diolchwn i fod yn dwyni mewn i'th di, i'th gynteddau di. Diolchwn i fod ef yn abl i'n galluogi ni i fyw yn dy bresenoldeb di, yn ddidwyll, yn gyson, yn gywir, trwy gymorth y ras. Amen.